Yuno, thank you. Yes, Yuno. Yuno from Black Clover. Yes. 入所初日からえらい目に遭っとるな。あの男、ミスターセカン。何者なんすか？大統領さ。He's a president. と言っても、Of a country no one knows. What? かつては南米の一離島に過ぎなかった。人口も2万人。A tiny country, population 220,000. What the fuck? 本名ジュン・ゲバル。日系三世21歳。 What are we talking about? This man was on Greed Island off the gate? The president of Greed Island? 人口も2万人にも。 Like this is like wait, a country that no one knew about? Like what's like some Skull Island shit? 見たの小さな国。本名ジュン・ゲバル。 Jun Guevara. That's definitely Latin. I mean, they did say South America. 日系三世21歳。漢字はわからぬが、確かこんな。純粋の純。Meaning pure. 英語では J. ゲバルで通っている。J. Guevara in English. He was originally stealing blackmailing out of Hanma. つけられん不良じゃった。よくある話だ。 Nah, it makes sense. 早い話。Yep, there it is. Opposite ends of the world, and they're all part of the same clique. 海賊じゃな。Don't change Japan, Guevara. 客船の I'm gonna try and use Guevara because Che Guevara, J Guevara. I'm gonna try and use that. He blocked. Oh, he's a fucking pirate. Kaizoku Oni. 路上ではない。海。早い話が海賊じゃな。J Guevara. だって単純。 Second. 客船の進路を妨害し停止させる。ロープを使用し、一気に侵入、一気に制圧。金品強奪。ここで話が終わるなら、希代の不良少年ゲバル君で肩がつくのだが。 The young hoodlum. But at 17, a turning point came to Guevara. Che Guevara. ゲバルが目にした。 What Guevara saw 本土の人間が was a side of most people using their money and power 島民たちを to treat the こき使う islanders like 姿だった slaves. 島では長老だろうが赤ん坊だろうが協力して物事に当たり必要なものは分け合い喜びも悲しみも共有するそれが今やわずかな稼ぎのために対等な人間として扱われないばかりか大国の資本主義に島民の誇りや文化が侵されていく始末 Oh, capitalism. Oh, raped by the capitalism of the great powers. Woof. That's strong language. I mean, I'm a fucking capitalist, but damn, that's a strong... Oh, shit. My philosophy rapes other philosophies? Fuck, no. No. そこでゲバルは島の独立を目指したのだ。幼少期から What the hell? 武術の英才教育 Che Guevara, or Che Guevara, martial arts training grandfather. He began to teach it to his men. それを機に武器の使用を禁止。 Cole opposes minimum wage. Let the states decide when it should be. Because $12 in New York versus $12 in Mississippi is completely different. 青臭い正義感を振りかざそうとしたわけではない。必勝の信念に裏打ちされたゲバルのプロジェクト。ゲバルの訓練は熾烈を極めた。 Guevara training intensified competition 対都市 against bare fists, 対武器 against weapons, 対銃 against projectiles, 対爆薬 against explosives. 多数の犠牲者が続出するも自ら離脱を申し出る者は皆無だったというそれほどゲバルの作戦は必勝を実感できるものだったからだメンバー全員の体に傷跡が増えなくなってるそうじゃないか事件はその時起こった
空母でも出してさ、2度3度往復してさ、地上スレスレでシュパーッと一発。Yo, what kind of president shit is? Wait, what? Let me see this again. 空母でも出してさ、2度3度往復してさ、地上スレスレでシュパーッと一発だろ、あんなちっちゃい島。お言葉ですが、プレジデント。独立は What is that willy-nilly shit? Have a carrier, get a fugitive. Oh my god, yo. Okay, listen, you know what? We got the best military in the world. Let no one say otherwise. これだよ。 That's it! The frontier spirit! おやめなさい。フレーズ。動くとプレジデントの頸椎が360度捻転することになる。警護の3名は後ろ向きに壁に密着して手を挙げたまえ。ハリアップ。君はカモミールレッセン。もちろんあなたの身辺警護スタッフ、そして今話題の小さな島の出身者。 How is someone like this a native of that country? Plastic surgery? Giorno? Shit. ジェイ・ゲバルの部下です。 Oh my god. Jay Guevara's men. Snuck in. 我々はささやかな独 I mean, to be fair now, the frontier spirit looking pretty good right now compared to this shit. 立を望んでいるだけです。それを静かに見守っていただきたい。君は今武器を使用していないが、通用するつもりかね。合衆国50州。現在、私を含め各州2名の配置がすでに完了している。そして Every state たった一人で can hijack a plane barehanded or seize a nuclear power plant. もちろんこの私も含めて。失礼。あんなに頑固だった寒波もいつしか鳴りを潜め、ここカリフォルニアにもようやく人肌のそよ風がそっと耳元でささやいてくれてる気がします。私の家じゃないか。本日私はアラバマの農家出身の田舎者ジョージ・ボッシュという人の家を訪ねてみました。どういうことだ。お邪魔します。参ったな。奥様を中心に家族で笑顔のウェルカム。It's American Smile。無駄に広いリビングには吹き抜けからの陽光がアラバマの太陽と両親を思い出します。両親に感謝し。How in the fuck are you using a drone, my nigga? It's like 2008 where you are. How in the hell is this happening? Hey, Yo, it feels like, what was that group called again? Like The Hand? Like the bullshit martial arts group that runs the world in the shadows? It feels like that, yo. It feels like that. Black, that's not possible. He's Latino. 家族を愛し、国を愛し、人類を愛し。 No shot. 警備は坊や、パパ好き。大好き。Me too。いかがだったでしょう。 No, the frontier spirit. ボッシュ帝、思い上がりきった人生を振り返り、ふと立ち止まって己の盲点を顧みる。無駄ではない気もいたします。 How did he get captured? いや、また。 Or did he turn and もちろんこれはリアル。 of course this is live. 我々と合衆国は We're on equal footing with the US. What the fuck? 権利の侵害 With just Kempo, of course, the hand. Oh, the six. Yeah, the six. There you go. I thought it was the hand. Maybe that's from
Maybe that's from that bullshit Iron Fist. Either way. Oh, the hand's correct? Okay, fine. Fair enough. The hand. 限りあなたの安全は私が守る。お考えを。わかった。オッケー。作戦終了だ。ゲバルは誰もが不可能と思われた大国。Guevara, when independence equals. Yo, Guevara was ridiculous. Jay. それほどの実力者が刑務所入りってのは一体。簡単なことさ。It's simple. ここには誰がいる？ Who's here? そう。アメリカで一番 The strongest fighter in America. ビスケット・オリバー Biscuit Oliva is here. 兵器も持たず常時 Weaponless man on equal ground as George Bosch. ボッシュにとっては目の上の単行部だ。そんなオリバーを素手で仕留めてみせる。ゲバルにとっては魅力ある喧嘩だろう。オリバーと喧嘩して、そんな野郎が刑務所には何人もいる。あんたと一緒